ລະພຶກປັດໄຈທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ແດ່ພະສົງ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບ ເມື່ອຮັບແລ້ວ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກແດ່ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ເຊັ່ນກັນນັ້ນເຖີດ. ອີກປະການໜຶ່ງ ຂໍອຸທິດໄປເຖິງດວງວິນຍານທ່ານກຸມິນຫຼຽມ ພະພົງໄຊ ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບດັບຂັນໄປແລ້ວ ຂໍຈົ່ງຮັບເອົາ. ຖ້າຮັບແລ້ວ ຖ້າທຸກ ຂໍພົ້ນຈາກທຸກ ຖ້າສຸກແລ້ວ ຂໍສຸກຍິ່ງໄປ ແລະ ຂໍອຸທິດໄປເຖິງເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ເຈົ້າບ້ານເຮືອນ ສະຖານທີ່ນີ້ ຂໍຈົ່ງໂມທະນາຮັບເອົາ. ສາທຸ Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, sukhī sukhī. ສາທຸ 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 parisuddho anumodāmi. ຫຼັງເລີຍກໍໄດ້ນະ. ເອົາ ໄດ້ແລ້ວ ຈົ່ງໄວ້ຕົວໜຶ່ງໄປປະຊາ ເອົາມາໄດ້ແລ້ວບໍ່? ເອົາ ເທດພ້ອມກັນເດີ ເທດພ້ອມກັນເດີ. ສາທຸ ສາທຸ anumodāmi. ເອົາ Sukhāya vedanāya sampayuttadhammā vipākā dhammā vipākadhammadhammā nevavipākavipākadhammadhammā upādinnupādāniyā dhammā anupādinnupādāniyā dhammā anupādinnānupādāniyā dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā savitakkasavitakkā ຂະໜົມເບິດແລ້ວເນາະ ຂະໜົມຄູ່ເນາະ dhammā avitakkāvitakkāya pahātabbā dhammā dassanena pahātabbā dhammā bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā ācayagāmino dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā ajjhattā bahiddhā dhammā ajjhattārammaṇā dhammā bahiddhārammaṇā dhammā ບໍ່ດີເດ້ແມ່ ມັນອອກມາແດ່ ຖ້າຄົນບໍ່ຫຼາຍກໍຈະໃຫ້ມັນໃສ່. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu ຍັງອັນນັ້ນ ຍັງໃສ່ພະລານ ຍັງພະລານໃສ່. Ayaṃ attamanā bhāvo nāmarūpaṃ dukkhaṃ ຕັນເຄື່ອງໃສ່ບາດນີ້ ເຄື່ອງໃສ່ບາດ. Bhāveti aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti. Sotthāyatanaṃ dhammā ມັນປົດເກີບ ປົດເກີບ. กิบกันนะปะดิ Āyatanaṃ ṭhānaṃ ṭhānāyatanaṃ เออ กดยอดก็ได้ กดโลด